cih piang ding cih pen maw. Ei bel i phuisamna zong hi pah sam kei dah, mumu lel ding. Online ah tulaitak pen leitung a bang thu piang ci hi na, Facebook ah i meng nak le mate. Kuate pen daupai a, kuate pen cidam a, kuate pen tuahsia a cih pen kithei hi na maw, kimu setset hi ziau hi na. Hih ZDF makai khempeuh zong zahtakna hong pia ing, tuni zong na hun nong piak kik leuleu banin zong nakpi takin ah lungdam hang ei maw. Kei na na share ziahziah lai vo, mi 200 a phak mateng kei hong paupau ding maw. Hia tak kheh Zomi ci-in ah hong atkhia a kuamah peuh tungah zong nakpi takin ah lungdam hang ei, na i gen ciangin ah kipumkhatna in ah mate. Hih hong atsak ve vua ci leng a ni a lawm lo nong at pahpah uh pen tua pen i kipumkhatna a patna hi ve. Ei mite pen kipumkhat sawm ngiat lo. Hi ciangah tu ciangciangah a gual lel den, a gual lel den mate. Ko numei nupite bang ko bang ka heu suak kei ta in ah. Tulaitak live ah en papite bang beh heh cih tak na kitom valval ding hun uh hi ve aw. I mu thei lo lianga maw na tal tungah na khut uh nga ding in ah, ala i Zomite pen koi cia panpih ding ka hia ci nisim naisim in ah mate na ngaihsut ding hun uh hi ei mate. Tua lo in ah ko nupite nangawn in hia vei mahmah. Ka tate uh an pia man lo, ka tate uh en man lo liangah hia live khawng khah kei mate. Bangmah a kingah hi lo ahi ve. Tua ngah i vei man e. Veina lungtang pen kisam masa hang ei. Veina lungtang i neih nak le na damdam in ah hong pai ding, tun a sawt lo a tax khawng zong kiphal ding hi ta, sum lompipi hong lut ciangin ah na gam na mite a ding mate bang tawh panpih ding na hiam cih zong nakpi takin ah challenge hong bawl nuam ing. ZDF ah zong a kihel nai lote a kuamah peuh in zong na kihel lai un la, hia Zomi Women Power ah zong na khateh uh hong khia zel leute mate. Ko bel tulaitak bang bel hi dan a fundraising khawng tam lua i cia sum zong kidong ngam vet lo ahi ve, tun a live bangzah veina bang hi ta, thum veina bang hi ta. Sum zong kidong ngam vet lo, bang hang ci le aw a mi khempeuh zong hamsa ei, sum dondon ding. I gamla kikhel tuan lo, i kima la i galte la hong neh thuthut, hong neh thuthut mate, i sung gal tawh i pua gal tawh kiom kei hi bawk in ah. Tua hi ciangin ah sum pen dong leng ve a kilawm lua hi napi a kidong ngam lo hi zen ahi ve. Tua hi ciang no teng mah in a laih tih takin ah mate hong pia ziahziah leute ko pen a kisam bangbang na sum khiatnate uh pen bangmah mawk suak vet lo in ah na piak nop ngiatna ko a tung dinga ko a lai pan a palai hong sem ding hi ung cih zong hong gen phapha nuam ing maw. Comment te ah pen a star khawng a pia na om uh hia, star a patna a pia te khawng le na min khawng zong sim nuam a ngei maw. Sum dong lo ci-in ah star khawng pia lo ci zong hi pah lo maw. Star pen na mek ziahziah ding, tua pen kithapiakna hi maw. Khat le khat support kisiam ni, support kisiam le hang ei pen damdam a hong khangto ding hi ve. Support la siam lo, kithutuak lo ei cia a gual lel den hi hang in ah maw. Tua kipan pen 2025 ah kithutuak ngiat ding, supporting zong siam ngiat ding. Mate, i vek in ah mate, hong lamen ing ei. Kei zong full sem in ah ka gen. Dena bel a masa kei bel ka gen ding zong thei khang ei. Ka cih pian nawn in ah pau bang lak le pen bei lo ei maw, ka kam ah pen hong om ziahziah, hong deihsak lua ei, mite pen hong deihsak lua. Paupau khang in ah tun i zin mangpi mate, thugen ding i speaker pi Pu Khat Thang hun pia ni in ah, comment ah zong maw, no na theih nopte uh om leh hong at un la, ken dot huai ding maw. Comment khempeuh bang kidawng lo ding mate, pawlkhatte pen a dot huai lo lua khawng zong om ding, a ko khawng na om lo bang kiban lianlian ding. Tua hi ciang khat hong gen lai ning ei. Live ka khah sial in ah lungdam ko ding ka cih khat mangngilh den in ah, ko teng in, ko teng i maw, behind the scene ah bang a, hih media lam hong letsak te tungah zong nakpi takin ah lungdam ung ei. A masa tuni bang live pen hong pai zo pak lo mate, okay, live kah zo lo, Facebook kimek zo lo, cia tua le cancel ding ta lo maw. Ka cih laitak lian in ah live ke live khah thei in ah, ko pen a pau bek hi napi in ah, hih ka pau teng uh no teng in hoih takin na zak nang tawh, mi tampi na zak nang in ah behind the scene ah media hong sepsakte tungah zong nakpi takin ah lungdam ung. Bad comment om nak le hong kiban ding hi maw. Tua hi in ah a thuduh kawmkawm ding ah na om uh le pen bad comment zong pia lo ding, hong ngai simsim lelleute zong hong suai mai nute, ko mel hoih siusiau vive a pau hi in ah maw. A hih nupite bang gen a le cin na thuduh a na ngaihngaih uh le zong ko i hoihna, ko i gennate pen hong theithei ding, no zong Zomi Women Power support a khawng piang ding na hi ve uh maw. Tua hi in ah bad comment nong piak uh le bang kiban lian ding ahi teh, bad comment zong pia kei un la. Kei bel ka mit pil mahmah, host ka sep kawmkawm ah zong ken pen bel bad comment bel a ban man lua hi ing in ah maw. Tua hi in ah tuni in ah i zin mangpi Pu Khat Thang muang ni in ah, aman hun a gen nop mate, Zogam thu zong gen in la, ken bang request zen ni. Zogam thu zong gen masa in la. Tua khit ciang a Kawlgam thu zong gen in la, tua khit ciang US thu zong mate. Tulaitak a kilunghimawh mahmah Donald Trump in nisim in ah aman sai thu ziahziah in ah pawlkhatte pen na patau mahmah mate, kei bel patau kha ngei, ken bel ka deih ngiat hi maw. Tua pawlkhatte a patau mahmah zong om a, koko zong om in ah tua i lunghimawhna tuamtuam teng zong mate, Pu Khat Thang in hong gen ziahziah hen o cih mate, hih teng panin ah hong muang nuam ung ei. Live a ten zong khut na beng ziahziah vo, hih dan a khut bet sign khong mai ciang khut na beng ziahziah la na muak ziahziah vo maw. Lungdam ei le Pu Khat Thang. Hello, hello, lungdam ei le, Zomi u le nau kuamah ciat, 200 phato lian in ah lungdam mahmah. In i host semnu, Pi Mah Suh zong nasia mahmah in ah lungdam hang cih tua ciang ah hong deihsak le thugenna hun hong pia nupi kipawlnate maw, nupite tha pen nasia lua maw, Zomite lakah hih banga nupite na thangsan in ah na hong sep ciang ah tampi tak kikhamuang tuam, inn lama mapangte in zong hih nupite i khutma khema teng mah bangcia lawn theih le bangcia angtanpih a sepkhiatnate uh tampi tak hamphatpih ci ni maw, inn lama mapangte in zong hamphatpih. Tua hi in ah nasepna thupi mahmah hih Women Power te nong neihkhiat manin ah lungdam cih tua le tuni tak hun hong pia uh in lungdam. In thu saupi ka gen ding zong thei keng in ah i host nu in ah hong lim gen la liang in ah ka theih pen limited mahmah zaw hi cih tua hong gen nuam ing. In Zogam thu, Kawlgam thu, America gam thu ci in ah banban a pai ding dan hi tuak in. Zogam thu pen Tedim pen bangcia limci hiam kicilphul mahmah tek cih dan khat hi maw. Tu laitak in Zoland Group lamten zong Tedim pen ei a ding hi cih mah gen. Tua le CC lamten zong Tedim pen ei a ding hi ci leuleu. Ina tua le ZRA ten zong la Tedim pen Tonzang pen ei a ding hi ci leuleu in. Ei a, ei a ci thum le li a om ci ni maw. SAC te tawh thum li bang a om. Tua kawmkal ah in hih Zogam pen i tangtawng a kipan a nei a tang le a cing taktak pen Zomite mah i hih manin ah ei a mah hi in ah Zomi khempeuh kilungtuak in hih munah mai pankhop theih ding thupi mahmah ding hi cih tua kigen nuam hang. CNF lam, CC lamte ahih leh Tuithang gun kim khawng, ahi zong Tuithang kim khawng, Lailo kim khawng cih bang mah tawh amau om in ah tua mah pen Zoland lam pawlkhat zong la Mansuang lei kim khawng ahi zong ah om khawm pian ziazua lel ci ni maw. In tua bang dinmun ah a om laitak hi in ah Tedim gam lian, Tedim myone lian bang pen la Kawl galkap lam ahi SAC te i thahat mahmahna mun khat hi bilbel in ah, bang hang hiam cih leh Kawlpi tawh zong kigamla lolo le Kawlpi lama om Kawl galkap lama dah kahsa i cih tuate pawl zong bangcia a cheng mayui a gal huh dinga a pai toh theihna, vanleng tawh zong a pai mengmeng theihna mun uh Tedim khat suak. Tua ciang ah Tedim i bangcia pathawi a ni a tha tawh en leng zong a galkap sakhan uh pen luh theih vat pak ding dinmun hi khol lo ci ni maw. In tua hi in a baih lo ding khat pen bangcia ngim le tup a nei ngeingai tek ci ni in ah, bang le bang le hih pen Pasian hong piaksa i gam i lei hi mawk ahih ciang ah minam dangte in ah mah tawh i ki-it i kilem ding taktak, Chin State sungah ci ni, ki-it kilemna i deih taktak le ei mun tek ah i om ding pen tua hi leh i ki-itna i kizop ngeinate kizom suak dingin kikhah suah lo ding maw. Ahi hang mah tawh a Tedim gam sung pen a kisai lopite in ah ci mawk ni in ah Tedim ka cih ciang Tonzang zaw pa ci ni in ah, a kisai het lopite in ah zawhthawh thu tawh necha hong pai ciang pen Chin State sungah kilemna om kei hen, mah tawh kilemna pen om kei hen a ci tawh kibang a hong sengkhaw dan suak ahih ciang ah hih pen a hoih het lo thu maw. Tua ahih ciang ah Zomi u le nau kuamah tek in ah ma pangkhawm in Tedim ahi zong Tonzang ahi zong ah i kep zawh ding thupi mahmah ding maw. In hi thei leh a Zomi min pua thautawite ahi zong ah kipawlna tuamtuam teng kiho diamdiam a ma pankhop hun mahmah ta. Tua lian a i pankhop theih kei leh pen i minam bup le i gam kitan kisuplawh ding bek tham lo in ah i minam tamte in ah bangci a kum tampi khang tampi kisuplawh thei ding ahih ciangin ah makai mapang a kuamah ciat in ah thu deihtak ngaihsun a khinkhai a sepkhop theih ding a omte i sepkhop ciatciat ding thupi mahmah ding hi cih tua gen nuam hang. Tua ciangin ah CNF lam panin ah etsak leng amau pen 2010 kum a zong Kawl galkapte tawh kilemna NCA sai a thu sau hi in ah tua sung panin zong galkap Kawlte kumpi kiang panin ah huhna sum tampi zong ngah a, tua teng mah tawh amau i galkap tha a hat nang uh van le na tuamtuam na kiging uh ci ni. In 1910 panin ah 1920 ciang bang kum 10 sung bang pen amau Kawl galkapte tawh nasia takin na sem khawm in zong na kilem na kikhawl thei mahmah uh. Tua pen i theihsa ci ni. Tua ciangin ah 2021 ukna buluh hong om ciangin ah NUG lam tawh hong kawi kik vat uh in ah tua tawh NUG tawh na sem khawm ding. Chin State sungah ko bek thautawi hi ding, dang khempeuh CNF te i khutnuai ah om ding. CNF te na Chin State sung pen bangci a za a za maw ukcip ding cih tawh NUG tawh amau thukimna khat na nei uh ci ni maw. In tua bang teng tawh tawlanyi pen tun kum 4 sung bang hi ciangin ah bangci a thahat zaw sang zaw om lo a Chin State sung mahmah armed group tuamtuam i om ciang khat le khat kilemna sepkhop theihna taktak om lo limliam in hih bang teng tawh i om ciang a bangci a a hat zaw sang ding om lo dinmun ah om laitak ci ni maw. Tua ahih ciang a a hat zaw ding a kituh hi phot maw, kei ve a Chin State sungah a hat zaw kua, kei hat pen i ngei hi, kei bu pen i ngei ci a kituh ngeingai laitak hi in ah tua sungah Zomite in ah i gam i lei Tedim Tonzang peuhmah hoihtak cing a kem a maw tawh en mi gam mi lei va nawngkaisak se lo zong va kek se lo ahi zong in ah ei gam ei lei beek ei mun ei mual teng beek hoihtak i kep zawh ding tua pen thupi mahmah ding hi cih tua gen nuam hi hang. In hih CNF lamte in ah amau hih tawlanyi ah pen bangci a SAC pen a mit piat a kizozo ngei lo ding hi ci a makaite in zong a theih cih tak a a thei lel uh hi in amau nainganyi tama a huayan vive zong hi uh in ah tua ahih ciang a hun khat ciang hih SAC in ah election khawng hong bawl ding tua khit ciang ah bangci a asuya khat hong phawng to ding hong ding to ding tua tawh Kawlgam sung mah ngeingchianyi suinuipuai hong sam ding uh cih pen amau mukholh in ah tua hun tak ciangin ah hih hong kah thak kumpi tawh SAC hong bawl election tungtawn a hong kah thak kumpi tawh ngeingchianyi mah bawl kik ding cih pen hih a CC ten zong a ngaihsun hi in ah tua hun tak ciangin ah ko i Chin State sungah ko i territory ko i ukzawhna ko i khemsat zawhna mun le mual tua teng tua teng hi hong ci ding uh in ah Tedim bangah Tonzang bangah zong mun a sat khin Tedim bangah zong sat lai leh hih amau a kumpi lam Kawlgam lam kumpi hong kah ten lah amau i ukzawhna munmun amau i khemte a omna mun ciangciang pen bangci a i a CC tungah a piak loh phamawh dinmun ah hong om ding. Tua bang hun khit ciang a pen a Zomite in ah i do ding pen ahi thei nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh gam khat kumpi a do tawh kibang kik ta ding hi man ah hamsa semsem ding maw. Tua ahih ciang a hih bang dinmun a tun ma a a hun lap a Zomi teng khempeuh thukhat sakhat kipumkhat a i do khop ding le hih bang a i gam hong kekte i dal khop ding i nan khop ding pen thupi mahmah ding maw. In tua hin hoih takin ah ma i pan khop loh phamawh ding hi cih tua kigen nuam hang ei. In tua ding in ah ei ZRA Eastern Command zong a hi thei zen ah thasan hanciam in om in ah, leitung mun tuamtuam pan in ah Zomi u le nau tampi takin tha pia a, thu ngetsak a maw, i pankhop ding, gampua omte in ah sum le pai a hi thei bangbang in maw taw, ya Women Power tungtawn ahi zen, ZDF tungtawn ahi zen ah, i piak theihna munmun ah pia in ah ma pangkhawm ding le inn lamah a sem a bawl ding ta zong thu ngetsak a maw, makaih, kimakaihna sungah tungsiah nuaisiah ki-uknate ah hoih taka Pasian thu tawh, Pasian deihna tawh kalsuan ngiat a, hoih taka kivaipuaknate hong lemtang a maw, a lawhcing i gam i lei a hu zo i minam, a dal zo minam, i minam Zomi a cing a kem zo le Zomite belhtak muantak maw taw, mapang makai inn lamah ZRA Eastern Command bang hih ding i deih mahmah ci ni maw. Tua hi in ah hih mun ah ZRA Eastern i cih ciangin ah, bang ci a, Zomi minpua, Zomi tualsuak ci ni maw, Zogam tualsuak kipawlna khat le zum le hiam tawi khat ahihna tawh i ci hi in ah, a zenzen in PDF Zoland cih bangin zong a Zomi minpua veve ahih ciangin ah amau zong hong lunglut a, Zogam le Zomi bit nadingin ah kihel in sepkhop ding cih khawng a ut a le zong, ei gamdang om Zomi u le nauten zong hih PDF Zoland cih zong i sep, i mapanpih ding mah khat zong ahi hi cih zong gen beh nuam ing. Bang hang hiam cih leh Zomi le Zogam a it a khual le a cing a kem nuam khempeuh pen i support ding hi mai ta hi maw. Kipumkhat a, no pawl ko pawl cih om lo a, i vekpi a i sepkhop loh phamawh. Tua mun ah PDF Zoland bang ten zong amau hih i Zogam hong kek hih Chinland Council le CNA, CNF te pen hong dokhiatpih ding mawhpuak zaza nei uh in ah, tua bangin hong kalsuan nak a le mipite in pen zaza support ding hi pah hi cih tua Zogam lamvai tua ciang gen ni in. Kawlgam lamvai ah pen den a i gensa mah bangin ah SAC i cih pen gam kumpi khat i armed force le Kawlgam sungah zong hih thautawi tawh kisai ah, bang ci a, amau sanga a muanhuai zaw le amau sanga a gina zaw ding thautawi institution dang zong lah om nai tuan sam lo. Shan-te khawng zong, SSA te, Shan State Army te khawng zong lah picing mahmah. Kawp napi, Kawl tua SAC te zah hi sam lo. Yakhai AA te zong lah picing gawp ta napi, tua zah lah hi zo nai sam lo cih bang dan. In Kokang te khawng, tua ciang Hua te khawng zong, KIA, KNU cih te khawng zong amau khomin picing mai, ahi hangin ah gambup level ding taktak ciangin ah ahi zo zaw tak ding zong om lo cih leitung in zong tua ci muh mai maw. In tua hi in ah America bangin zong gam tuamtuam ah CIA te tampi tak a nei uh hi in ah, Kawlgam khawng ah zong America te i CIA te tampi tak a om ci ni maw. In amau thei peuhmah in ah hih Kawlgam buaina kua huh tak le kua pattah tak hiam cih pen, hih thautawi sungah bang a pattah theih ding le a huh tak a sak ding zawsang ding uh zong om khol lo le la ahi ci om maimai zaw uh hi mai in America kumpi bang in tuna kumpi thak America ten i neih ciang bang, gamdang peuhmah hih zah a hong vei khol lo, amau gam sung hih America gam sung ci ni maw. Bek mah USA pi a puah ding a sawm laitak hi in ah i Kawlgam zingvai lian a pen a piang thei penpen ding thu ahih leh naingan yi sabuai uai ah, taiyanta letnet kai khempeuh ahi zongin ah, naingan yi party te ahi zongin ah, kimukhawm a, mataw, mailam ah a hoih penpen ding khat thau tawh, thau mukpa lo a kihokhopna khat tawh Kawlgam naingan yi pen, bangci a hong kipuah zo ding, hong kibawl pha zo ding bek dinmun ah om zaw hi maw. Thau vai le, bangci a zum le hiam vai a tot le hih Kawlgam naingan yi pen tua sang hong suk zaw lai le zong, minam neute a ding kisum lua mahmah ci ni maw, ei pen ci tawm i ciang, Zomite bang, Chin State bup ah, Zomi bup ci ni, Khalkha, Falam, Tedim, hi township te, Mindat, Matupi dong maw, a vekpi a hi township kua sungah mi pen teng nga kiom nawn lo ding dinmun gamdang kitai khe, kitai ina in tua sungah teng khat bang kisi le zong, kisum lua ci ni maw, ci tawm i ciang ina. Ahi zong a i gen zelsa mah pen Kawlte ahih leh amau teng million 38 kim bang a om lai uh hi ina. Amau million 1 bang bei le zong million 37 bang cian lai in amau a ding lungkhamhuai lo. Ahi hang ei Tainta minam ci tawmta ding pen gal sungah sisi ina sang zong kah zo lo cih bang i pilna lamah zekai in, cidamna zongah hoih khol lo cih pen om toto leng ei ci tawm Tainta te pen hamsia ding kikhuasuak zo lo ding maw. Tua ih ciang ina, thu khinkhaihuai mahmah le ngaihsuthuai a pilvang taka i mailam ding khua la maw. Buipi lei ken zong khua ngai ci ahih ciang a, Zomite Pasian hong bawl mi, Pasian thu um a nungta Pasian a theite ih man ina hoihtak khua ngai ina i kalsuan ding, ma i pan ding thupi ding hi cih tua Kawl gamvai ci ni ina America gamvai leuleu ah dena, i President thak, Donald Trump ina amah, bangcia amah zong, en lawh, Zomite en lawh i tam a ci kai ve, ne cheh ding dan khong. Kawlgam ina hoh lawh i tam, bangcia ne cheh ding dan khong lunggulh le kilawm sang a kalsuan dan maw. In gamveng ahi, Canada le Mexico ah, tuankong, amau gam panin ah America gam ah hong zuak, tuankong khempeuh tungah a kauhkhawn pen 25% ka la ding hi ci-in ah February ni 1 ni-ah a gen pen, February ni 4 ni ciangin ah, Mexico le Canada kumpite in hopih ahih manin ah, kha khat sung bel hih ci koih phot ding maw, tua sungah thu hoih la hoih a pian kei leh, i thu zom suak ding, a hiang kha khat sung bangmah hih nai lo ding cih ciang tawh kithukimna nei un. Sen gam bang zong, 25% pen a tam masa pek a a laksa uh hi-in ah, Biden hun ciang zong i Trump i hihsa pen kiphiat tuan lo, 25% a kila ngekngek ci ni maw. In tuna Trump dutiya tettan, a nih veina hong kihel, hong kah kik cianga Sen gam pen 10% behlap a, tuankongte a khawn lak beh maw. In tua le 25% plus 10% le 35% bang Sen tawh kong tua hi a, tax a kila ngekngek ta uh hi-in ah, Sen kumpi in, oh, no a ding hoih ahih leh hih vo ko zong, tua no cih dandan mah in ah, 35% kila pah ni ei ci-in ah, i gam nih tua ka ding a hoih zaw ding ahih nak leh thukim hang ei hih ni ei cih ciang tawh kidawng uh in ah, ahi zongin ah Mexico le Canada in bel hoih taka hopih kingih nai in ah kha khat pen, bangcia suspended phot ci ni. In hih a khawn vai pen a thupi lua hi khol loin a khawn vai tawh chengcheu in Trump i a lungsim taktak ahih leh, dollar pen, American dollar pen Canada le Mexico ten hong zatpih ding cih hi mawk ahi ve ama lunggulh maw. Tua hi leh dollar tanvu pen, bangcia leitungah khauh semsem ding, thahat semsem ding cih a lunggulhna hi. In tua leh gam kumpi khat in a dang gam khat i currency maw, sum pen, dangka pen zatpih mawk ding cih kumpi khat ahihna bei lo ding hiam cih tawh kizom to in ah, a tua ding mah zong a sawm hi mai le kilawm hi maw. Canada pen, tuna America gamah state 50 om hi in ah, state 51na pen Canada gam hi ding. American state sungah lutsak ding 51na pen Canada hi ding. 52na pen Mexico hi ding cih bang danin a gel hi mai hi maw. In zong a si yung sawm ci ni. A ciamnuihna hi lo in ah a piang thei ding hi ci mawk uh ahi ve. In tua hi in ah kumpi ten zong deihtaka American kumpi in ah deihtakin necheh a bawl laitak bang hang hiam cih leh hih bangin necheh loin hih ci paisuak leh leitung a super power a cihna pen amau zong khahsuah dedek ta ci mai ni maw, khahsuah dedek ta. Hih sangah a thahat zawk theih nading uh lampi a muh uh pen Canada le Mexico tawh kipawlkhawm a, bangcia American thahat nadingin ah, hih le tua le leitung a bel, bangcia na khempeuh veng pah ding cih khat zah dongah a om uh hi maw. In hih thu piang zo mah ding hiam cih tampi takin question nei thei ni in, ahi hang America tangthu i et ciangin ah a piang thei ding thu khat hi mawk hi. Bang hang hiam cih leh American hong piancil in, hih America gam a piancil in Kawlgam zah cia khawng bek tawh kipan uh ahi ve maw. In Kawlgam cia khawng, state 13 khawng kipawl a hong kipan uh in, tua panin ah 1803 ciangin ah Louisiana State pen, piantit kumpi kiang panin ah million 15 tawh lei uh maw. Louisiana State pen France kumpi kiang pan lei uh. Tua khit ciang 1819 ciangin ah Florida pen Spain te kiang panin ah bangcia, Spain te kiang panin ah, paikhian la ko American te hong zuai un, USA hong zuai un ci a, siyung in ah Florida pen ngah uh ci ni maw, 1819 kum a. Tua ciangin ah 1845 a Texas le hih, Southwest, United States tua gam limen leng California cih khawng, Texas, tua ciang New Mexico, Arizona cihte pawl pen 1845 kum a, galdona pan a, hong ngah uh ci ni maw, ngah uh khia uh in ah American gam hong suak. Tua ciang 1846 peh ciangin ah Oregon State pen, British kumpi kiang pan, sachoh tawh, bangcia hong ngah khia uh maw. Tua, 1846 kum in ah Oregon State pen British kumpi kiang pan ngah khia. Tua ciang ah i, 1848 in ah, Mexico gal pen dai nai lo maw, hih Northern California lam ciang dong hong ngah to uh ci ni. Tua ciang ah 1867 ciang in ah Alaska State pen Russia te kiang panin ah, 7.2 million hiam khat tawh lei uh ci ni maw. Alaska State bang pen gol cih tak a gol ci ni maw, American tua, a state dang zah khempeuh a lang bang cia a gol hi maw. In ahi hang vot luai cia mi teng nuam mel lo ci ni in, 1898 ciang a Hawaii pen, la uh in ah teng paih ci ni in ah American state USA sungah suah uh ci ni maw. Hi in i et ciang a America gam zong pen state no, bangcia gam lian khol lo khat panin ah, necheh, necheh, necheh un ah tu in ah a gam lianpi khat leitung ah hong suak in ah tua teng pen bangcia amau i culture khat ci ni a, culture ci ding maw, tradition ci phial ding maw, amau i necheh seihdat khat pen a lungsim uah om den ahi ve hi Mikangte zong maw. In tua hi in ah tu in ah Canada pen state 51na suah ding, Mexico pen state 52na suah ding in ah American dollar zang ding maw. In ah ki-ukna lam le, bangcia vai dang tuamtuam ah nong ut zawh nai kei uh le zong phamawh lo hi. Ahi hangin ah sum le pai vai ah American dollar pen zang khawm ding. Tua hi leh khat le khat, gam khat le gam khat, kong duai sanit zong hoih zaw ding, thahat zaw ding, a khawn zong kila nawn lo ding cihte pawl tawh a siyung hi in ah zong, kimang zo bang hi leh Mexico gam bang a hau lian ding ci mai ni maw, hauh lawh lian ding uh. Canada zong tua sangin ah, hat zaw thei ding, hauh lawh zaw thei ding dinmun ahih ciang a zong piang maimai thei ding dinmun khat maw. Ahi zongin ah na khempeuh mihingte na gelsi a tangtungsak ding pen Pasian bek ahih teh, Pasian khut sungah om zaw in cin. Tua hi in leitung pen bangcia, lungkim cih om nawn lo in ah gam liansaten zong, bangcia amau i liatna, amau i thahatna pen midang khut sungah a tun ding dah, khahsuah ding dah cih pian vive tawh bangcia a thahat ding ki-ut tawntung maw tawh in tua dinmun ah ki-om. Kawlgam zong a tua dan mah e, in lotlazi, i ngah cil lai khawng in zong Bogyoke Aung San tawh, mualtung mite a sa Panglong Agreement sungah bang Na ut hunhun un, kum tua zah khit ciangin ah no state tek no tuam din thei ding ci, lai sungah sa cho a ya pa pong napi ahi hangin ah, ong let khit uh ciangah duhhopna huaihamna pen kibehlap toto ong khahsuah nuam nawn lo cih bang dan maw. Tua hi in ah leitung pianzia pen tua bang dan dinmun ah a ki-om bilbial hi in ah, a kimawhsak zaw ding le bangcia a man a kisa zaw ding zong om nawn lo phial hiam cih nophuai dinmun hi. In a thupi penpen ahih leh, i gam, i Zogam ah i Zomite bit nading le i Zogam tua Zogam hi i cih theih ding a diakin, Tedim District sung peuhmah maw in hoih taka i cin i kep zawh nang i gul lumualte, i len nupate cih bangte pawl hoih taka i cin i kep zawh nangin ah Zomi thautawi khempeuh in mawhpuak nei hi hang maw. No pawl ko pawl cih lian pen tu laitakin ah, tuate pawl nusia zaw ni in ah, hih banga Zomite manthan nang le Zomi le Zogam i neihsa leitangte ong sut ong suankhia nuam kua hiam cih ngaihsun khawm tekin ah mataw in tua i do khop ding, i nan khop ding pen nang le kei in ah mawhpuak nei hi hang. Gamdang tung biakna sia siamahte a kuamah tekin zong thu hoih tak ngaihsun in ah Pasian tungah thungetna tawh zong ap ni. Tua ciangin ah, sum le pai tawh zong i huh theih bangbangin ah huh huai mah pan khop huai mahmah ta hi cih tua teng ong gen nuam ing ei. Lungdam ei, Topa'n a za ngai khempeuh thupha ong pia hen. Nak sang nop ei maw. Zomi lakah hi dan a mate general knowledge tua ong gen ziau teng pen en bel minute 20 khawng i ngaih ziau hang amau pen laibu tampi tak a sim khit ciang a ong gen uh e maw. Tua teng theih ding cih pen amau pen hun tampi tak invest in ah, sim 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 in ah ei teng pen ong hawm sawn kik maw. Sharing ong bawl kik ahi Pu Khat Thang tua nakpi takin a lungdam. Dente zong hiah Pu Khat Thang tua na dot nop question te uh maw ong na at un la. Dente zong amah khat vei sam kik lai ni maw. Tua thugente bang bel ngai leng kilem nading vive a gen hi mate. Zomi Women Power ah thu ong gen a kuamah peuh guest speaker te pen kilem nading vive a gen hi a. Mi group te dan a, mi group teng ko sia kilem loh ding, ko ding, mi makaite dan hi vet lo mate. Zomi makai taktakte pen itna nei ngiat in ah, itna bek tawh thu gente hi in ah, ken tampi tak tua i ciang respect nia ding, tua i ciang a zong fully a ka support na tua hang hi maw. Kikhen nading bekbek gen gen khat, group khat pen gen siasia cih khawng pen bel a ngaiten zong kine zo nawn lo e maw. Tun bang Pu Khat Thang in thu a gen ciang a mi pen kah zaizai, kah zaizai, mi 322 hi ai ve. A zenzen a aman kilem lohna thu gen ding in ah a zak nop lo hi leh kuaman ngai nuam lo ding e. Aw, hih thugen pen zak nop ei ci a view pen hong kah hi ei maw. Tua khit ciang a share pen tawm lai ve aw, a en pen mi 331 hi in ah. Na share nai kei leh na share ding nang tavuan hi mate. Tuni thute pen zak nop sa ding na zong lamen ing, tua i ciang a zong a view pen kia vet lo in ah hong kah hi in ah. No zak dan mah in ah na lawm na gual, na kim na pam ah a kikhel nai lote, Zomi Zogam a vei nai lote zak ding na deih leh no i na sep ding uh pen share mate. No ngiat in na pau thei uh leh, ya a pau theite hong pau teng pen amau a zak ding uh thupi ahih teh hehpihna tawh na na share sak un ci-in hong gen nuam ing. Ok, dente Pu Khat Thang pen khat vei sam kik ni na, tua mai in ah mate Zomi Women Power President Pi Lu Lun in zong aman zong tampi tak na kiging e hong gen ding teng maw. Ko numeite a bel themkhat bel ko a bel hong khauh pai pian ding maw, papite khawng bel amau bel kilem ding cih khawng tawh mate, amau bel lungduai tak a, khat vei ciang kei mah ka lawmpa meeting a kah ciang zong na lungduai tak ei, hih na lungduaina kei tung zang le teh aw ka cih leh, minam tawh zi tawh kibang lo ci lian e maw. Minam sung nasep tawh zi tungah i pau dan tawh kibang lo ci in ah. Tua mahmah zong hi e maw. Inn a bangzah ta a, zite tungah amau a heh thei hang a, minam tungah hi leh a lungduai ngiat uh hi, lamdang Zomi makaite maw. Heh sawm mahmah lo kei leh heh lo ta ning cih kei a, a gei pan a i om kei a, amau pen heh sawm ngiat lo e maw. Tua dan a lungduai ngiat papite in hong makaih ngiat hi in ah, ZDF pen zong nakpi takin ah tulaitak lai ve na kuamah pen zong tha pia ngiat ni cih zong hih teng pan hong gen nuam ing. Tun Lu Lun in gen ding maw, amah bel amah i a sunga om teng gen ziahziah hen aw. Mate, a kigin.